días a todos y bienvenidos a un nuevo episodio para el canal. Y en el día de hoy me encuentro en la casa de mi abuela. Como pueden ver, hay bastante espacio. Ahí está la cueva iluminada, que no está iluminada hoy, pero ajá, en Navidad esperemos que sí lo esté. Y nada, vengan a comer pincho. Nada, en el día de hoy, como pueden ver en el título y en el thumbnail, vamos a estar haciendo un unboxing y un review. Y vamos a disparar también un rifle de pele. Como ustedes saben, yo estoy bien motivado con esto de los rifles de pele ahora. Y me fui a cazar hace poco con los Iguana Hunter. Ahí está mi abuelita. Abuelita, dilo a la cámara. Pues nada, en la tienda de Isabela Outdoor Sport Inc. también se consiguen rifles de pele y siempre los ha tenido, pero como estoy bastante motivado ahora, yo le dije, Omar, necesito un rifle de pele y ¿qué creen? Ahí lo tenemos. Es un Gamo Swarm Magnum en calibre .22 y es un rifle excelente para la cacería de palomas, iguanas, gallinas, para matar roedores. Bueno, lo puedes usar para un montón de cosas y obviamente una de las cosas que también mucha gente lo usa es simplemente para hacer tiro al blanco, que es excelente para todo ese tipo de cosas. Ahora bien, este rifle tiene una peculiaridad que no todos los rifles de Battle Break tienen, y es que Gamo ha diseñado un sistema de magazine de 10 disparos. O sea, antes tú tenías que doblar el barril, poner el pele y hacer el disparo, entonces volver a sacarlo, poner otro pele. Este no, este tiene literalmente unas rueditas con 10 peles que le puedes poner. Entonces pues nada, obviamente te facilita la cosa, ¿no? Simplemente doblas el barril, apuntas, dispara, doblas el barril, apuntas, dispara 10 veces. Así que eso nos va a facilitar las cosas bastante. Es la primera vez que voy a utilizar un rifle como este, así que nada, en el video que yo grabé hace poco con los Iguana Hunters, en ese video estuvimos utilizando un rifle extremadamente costoso, muy bueno en todo el sentido de la palabra, pero muy costoso. Un rifle de casi $2000. Este rifle es bien barato, apenas cuesta unos $300. Así que, oye, tampoco espero que dispare como aquel, pero para lo que es, dispara excelente. Obviamente, eso es lo que yo he escuchado de él. Yo no lo he utilizado. Lo voy a estar utilizando hoy por primera vez. Vamos a hacer un unboxing rapidito para que ustedes puedan ver de qué estamos hablando. Vamos allá. Ok, gente, aquí tenemos el Gamo Swarm Magnum en calibre 22, generación 2. Como puedes ver, aquí lo dice generación 2, dice low profile. Ya habían hecho un modelo de este, el modelo anterior, muy bueno también, simplemente que este, pues nada, simplemente es mejorado, así que siempre hay espacio para mejorar. En este caso, ellos mejoraron el sistema de magazine, lo hicieron un poquito mejor. No tengo los datos exactos de qué fue lo que le cambiaron, pero sí sé que los magazines del anterior no le caben al nuevo. Nada, como pueden ver, este rifle trae un silenciador ya integrado de fábrica, incluye una mira y obviamente trae un cargador. Si quieres uno extra, pues bueno, vas a tener que comprarlo aparte, pero por lo menos trae todo lo que necesitas para empezar en la cacería, o simplemente, como dice ahí, pest control. Puedes utilizarlo para hacer tiro al blanco y competencia. Ok, aquí en la caja dice que este rifle tira 1300 pies por segundo, pero esto es un truco que no mucha gente conoce, pero obviamente pues nada, yo sí lo conozco. Dice 1300 pies y tú dirás, wow, tira bastante duro, pero lo que no ves en las letras chiquitas es que es utilizando pellets de Alloy, ¿verdad? Alloy pellets, son unos pellets bien livianos y son literalmente cuando los dispara, esos pellets se vuelven locos. O sea que no sirven para nada. Yo les dije que son más livianos. Si le pones un pellet de los que son de plomo, son un poquito más pesados. Obviamente pues va a salir con mejor precisión, pero también va a perder fuerza. Así que de los 1300 pies por segundo, vamos a retener algunos 1000 pies por segundo quizás. Una cosa así más o menos, que es un montón. Realmente es mucha fuerza. Al ser un rifle con la tecnología de IGT, que es el sistema del pistón con gas, pues es un rifle que va a patear bastante, porque es un Battle Break con este sistema y patea bastante. Patea menos que con uno de resorte, pero como quiera se va a sentir el power a la hora de dispararlo. Mucha gente le gusta eso. Realmente eso no es algo que sea emocionante, pero bueno, no sé. Si no sabes manejar, no vas a tener buena puntería. Yo nunca he disparado un rifle de pele con esta potencia, por lo menos con el sistema de IGT. Sí lo disparé en el video anterior de que cazamos la iguana, que era un rifle súper poderoso. Pero ese rifle apenas pateaba, no se sentía para nada, porque era un sistema de PCB, que esos sistemas pues literalmente casi ni patean. Pero nada, volviendo al tema del rifle, vamos a sacarlo de la caja para que lo vean mejor. Bueno, rápidamente sacamos el cuchillo de los unboxing y lo abrimos. Ahí está el riflecito, como pueden ver viene en una bolsa plástica. Tiene un nudito acá, vamos a necesitar la cuchilla. Ahí está. Les voy a enseñar con relación a lo que yo les estaba comentando, que era un rifle low profile, bastante liviano y bastante... no es muy grande, lo que quiero decirles se ve bastante finito, ¿verdad? Vean qué belleza. Bueno, aquí está el magazine. Esta cosita tan chiquitita que está aquí. El sistema de magazine se llama 10X. Aquí lo dice, no sé si lo puedan ver.
No sé si se ve bastante bien. Entonces está bien interesante, ya que en los lados tiene estos números por ahí que puedes dejarte, ¿verdad?, llevar con relación a cuántos pellets te quedan y demás. Bien importante saber esto, ya que estos rifles no se pueden disparar sin pellets, ya que eso pues lo podría dañar, ¿no? Y por aquí tenemos la mira que la trae de fábrica. Es una mira 39x40 de la marca Gamo. Sin duda alguna va a ser el trabajo. Y esta mira, aunque es una mira bastante sencillita y económica, tiene un sistema de magnificación, lo cual te permite acercar bastante, alejar según, ¿verdad?, según necesite, lo cual es bien útil. Muchas miras no tienen eso, no traen ese sistema, y eso es algo súper útil a la hora de, ¿verdad? Pues uno se te da la mira a cierta distancia y cuando necesitas disparar más cerca, pues se te hace bien incómodo porque pues acerca demasiado, y eso pues literalmente te hace fallar disparos y no queremos fallar disparos. Así que pues nada, algo que es bueno también tenerlo en consideración a la hora de comprar un rifle, pues que traiga estos buenos features. Aunque allí en la tienda de Isabela Outdoors, todos los rifles que tiene Omar allí son muy buenos, simplemente que pues, unos mejores que otros, siendo los mejores, ¿verdad?, por obvias razones, aunque no siempre, pero casi siempre son pues los más costosos. Como lo que es por lo menos en la categoría de los rifles que son Battle Break, este es uno de los rifles un poquito más, de los rifles más costosos que tiene la tienda. De hecho, él no los traía por esa misma razón, pero como pues nada, por motivos de este video, pues los conseguimos. Y pues, oye, by the way, no se trajeron muchos de estos rifles. Está clarísimo que se van a vender rápido. En el momento que veas este video, yo te aseguro que llames a la tienda. Si de verdad quieres uno, pues no, lo pagues, por lo menos lo pagues. Si no lo puedes buscar, no sé si se hagan envíos de esto, pero ten eso en consideración, ya que se van a vender bien rápido y ahora mismo está un poquito difícil conseguirlo. Yo voy a poner rápidamente la mira. Algo bien interesante de este rifle es que te trae las herramientas para ensamblarlo todo, así que pues nada, eso es un alivio también, ya que a veces pues no tenemos las herramientas y nos quedamos con las ganas, por lo menos en el momento de probar las cosas. Yo aquí le estoy ajustando la mira, estoy poniéndole la mira. Tiene unos tornillitos que pensé que eran Allen, pero no, son tornillos de torque. Necesitas una herramienta pues, obviamente de torque para esto, ya que si no podrías dañar los tornillos y no queremos eso. Ahí lo tenemos, vean qué chulería se ve eso. Otra cosa que me gusta un montón de este rifle, que by the way no lo sabía y lo acabo de descubrir, es que para setearlo no necesitas herramientas. Usualmente había que darle con un destornillador de paleta en muchas otras miras un poquito más sencillas, pero este no, tiene este botoncito que pues con esto lo gira y pues nada, simplemente le quitas este tapón, que se lo acabo de quitar, se lo voy a poner ahora porque todavía no la voy a setear, pero esto está súper cool. Una vez lo ajustes, le pones esto. Bueno, ahí está el rifle ya completamente montado. El rifle es bien pequeñito, se siente bien liviano. Obviamente porque pues, el cuerpo es sintético, lo cual es un material que lo hace más liviano, no como el de madera. Aunque a mí personalmente me gusta más el look de los rifles en madera, pero oye, no hay duda que estos son mucho más livianos. Entonces aquí a la parte de atrás en la culata tiene estas almohadillas, que esto tú se las vas quitando y lo pones a tu gusto para que se sienta un poquito más cómodo y demás. Con uno fuera yo estoy bien, se siente bastante bien aquí. Otra cosa interesante, como notarán, aquí tiene una banda verde. Esta banda verde, muchos dicen que lo que significa es que simplemente el calibre es más alto, y cuando tiene la banda roja, que es para dejarte saber que el calibre es menor. Pero otros aseguran que cuando logramos la línea verde es porque es bueno para la cacería, que está ready para la cacería, lo puedes usar para cacería, y cuando la tiene roja es que simplemente es para tiro al blanco y entretenerse con latas, cosas así. Yo no estoy seguro. Estaría cool si alguno de ustedes lo sabe, que puede ser que sí. Así que pues nada, me dejan saber. Bueno, el día que fui a la tienda de Isabela Outdoors, también me hizo entrega de estos pellets, que cabe señalar son de los pellets favoritos para esta arma, así como lo oye. No sé si lo sabías, pero los rifles tienen ciertos pellets en especial que son con los que ellos disparan mejor. Y este es uno de ellos. Ok, gente, aquí tenemos el cargador. Bien importante poner los pellets por donde van. En este caso aquí tiene un símbolo para dejarnos llevar. Simplemente ponemos un pellet aquí, ponemos un pellet ahí, le damos la vuelta, ponemos otro pellet, le damos la vuelta, ya que este magazine recibe 10 pellets. Y por último, el pellet número 10.
Ahí está. Ok, ahí quedó. Y como puedes ver, te dice cuántos tiene, que son 10. Una vez hayas terminado de colocar los pellets, simplemente pones el magazine en esta parte y presiona y ahí quedó. Ahora hay que setear la mira, que hace muchos años que yo no seteo una mira, así que no sé qué tan mohoso vaya a estar. Imagino que lo suficiente, pero oye, solamente hay una forma de averiguarlo y es intentándolo, así que vamos allá. Ok, gente, luego de casi una hora aproximadamente logré setear esto. ¿Qué les digo? Se me hizo, o sea, me tardé en lo que le cogía como que el truco así, pero realmente no es tan difícil. Es simplemente, pues bueno, saber cuál es el que va a cuántos clics y demás, pero ya está, por lo menos está a 75 pies de distancia, que es lo que me recomendaron. Omar de Isabela Outdoors me recomendó esa distancia, lo cual cuando él me lo dijo yo dije, pero tan corto, pero realmente mirando no es tan corto nada, es una distancia considerable, por lo menos para la cacería que nosotros practicamos, ya que bueno, con esto no se dispara una milla de distancia, esto es simplemente un par de pies, pero tiene una fuerza increíble. Luego les voy a estar mostrando, antes de hacer los disparos para ver más o menos los grupos, yo quiero explicarles más o menos cómo funciona el seguro, que es bien importante. El seguro que traen estos rifles es este pin que está aquí. Simplemente cuando está hacia adentro del gatillo, ahí está puesto el seguro, y una vez quieras disparar lo echas hacia el frente, como pudieron ver, y entonces ahí realizas el disparo. Por el momento lo dejamos aquí. Voy a cargar el magazine con más pellets y voy a acomodar un par de cosas, unas latitas y unas cosas, y entonces los blancos voy a hacer unos círculos para que vean los grupos. Así que vamos allá. Vean qué disparo tan certero ese, y vean este disparo súper certero desde 75 pies. Entonces aquí, esto fue los últimos toques, pues seteándolo. El penúltimo disparo que hice seteándolo fue este. Luego ajusté y mire qué cerquita lo llevé al bullseye. Lo que realmente me interesa es hacer un grupo de disparos lo más cerca posible. Y luego de esto vamos a medir más o menos con mi mano, si acaso, para ver más o menos el grupo que tiene este rifle. Que, by the way, cabe señalar que es un rifle que no es PCP, es un rifle de pistón, que tienden a ser menos certeros que, bueno, pues los rifles más costosos como lo son los PCP, entre otros. Así que nada, ya puse todo allá. Voy a tener que volver para dejar esta cámara, que es la que voy a dejar allá grabando, y entonces acá voy a usar la GoPro. Ok, gente, veamos este grupo. Es un grupo que, aunque no fue mi mejor grupo de hoy, tengo que decir que es un excelente grupo. Consta de 5 disparos. Prácticamente hice como un triángulo ahí más o menos. Pero nada, vamos a poner esta peseta para que ustedes tengan una idea si fue o no un buen grupo de disparos. Yo considero que fue excelente. Casi todos los tiros están dentro de la peseta. Casi. Estamos hablando de que si yo pongo esta peseta aquí, existe gran posibilidad de que con 2 o 3 disparos le dé. Oye, y la distancia son 75 pies. Yo estoy disparando a 75 pies de distancia, ¿ok? El papel está aquí y yo disparé donde está la silla, no sé si la ven bien. Entonces, es bastante la distancia. So, en conclusión, este rifle es excelente, o sea, tiene una precisión excelente. Claro está, ese rifle es bien preciso, pero todo esto tiene mucho que ver con la persona que esté detrás del rifle. Obviamente, no es que yo sea el mejor tirador del mundo, pero llevo tirando desde que soy un niño, por lo menos con rifles de pele. Nunca he tenido la oportunidad de disparar con armas de verdad, pero con rifles de pele sí. Y ¿qué les digo? El grupo me parece fenomenal. Déjame en los comentarios, yo sé que hay muchos de ustedes que tienen mucha experiencia con este tipo de interacciones, y yo quiero saber qué les parece ese grupo a 75 pies de distancia. Yo considero que estuvo brutal. Ahora lo que pasa es que voy a poner unos potes y les vamos a estar disparando desde la misma distancia, a ver si los logramos tumbar desde el primer disparo. Ok, los potes que puse aquí fueron unos potes del tamaño, ¿qué te digo? Como de esos de ponerle al morol a las gomas de los autos, y ese tipo de cosas. Esos potes son más finitos que el mismo círculo donde estuvimos disparando.
no debemos tener mucho problema para tumbarlo desde el primer disparo. Voy a dejar la cámara por aquí y nos alejamos. Ok, ya volví a cargarlo. Ponemos el magazine aquí. Y vamos a cargarlo. Ahí está la primera. La tercera. Y falta una más, que es la más lejos que está, pero no está tan lejos, realmente está un chinchín más al lado. Vamos a cargarlo con esta mano que ya estoy explotado. Vamos para el último. Ahí está. One shot, one kill. No fallé ningún tiro. Pero tengo los brazos explotados. GoPro, stop recording. Bueno, mi gente, hasta aquí hemos llegado con el video de hoy. Sé que fue algo diferente, pero eso es algo que distingue mi canal, hacer, ¿verdad?, cosas diferentes y cosas variadas. En este canal vas a estar viendo muchas cosas más que todavía lamentablemente no he podido hacer. Pero, oye, sin prisa, vamos a ir poco a poco haciendo un montón de cosas más para el disfrute y el entretenimiento de todos ustedes, que son quienes me tienen donde estoy. Y aprovecho y les doy las gracias por tanto apoyo. Ha sido bien difícil, pero seguimos por ahí metiendo mano. Ustedes saben. Antes de terminar con el video de hoy, quiero dejarles saber que las nuevas gorras de Fishing the Island ya están disponibles. Puedes contactarme para conseguir la tuya. Este es el color nuevo, es color gris, bien bonito. Y esta es la que ya habíamos visto antes, que es la negra, ¿ok? La puedes conseguir a través de mí, o también la puedes conseguir de forma exclusiva en la tienda más salvaje de pesca de todo Puerto Rico, que es obviamente Isabela Outdoor Sport Inc. Así que le das una llamadita a Omar, le envías un texto: Omar, me interesa la gorra de Fishing the Island, la quiero, ¿tienes disponible? Sí, ok, perfecto, dame la dirección y boom, Omar te la envía rápido, la vas a recibir al otro día, lo más tardar. Bueno, con relación al rifle que estabas viendo, tiene un costo de $320 en la tienda de Isabela Outdoor Sport Inc. Si es mucho dinero para ti, quiero que sepas que tienes opciones más económicas. No tienes que comprarte ese. Hay unos rifles un poquito más económicos que son muy buenos también, ya que allí no se vende nada malo, ¿ok? No se venden porquería, allí se venden solamente cosas que funcionan y cosas buenas. Así que ya lo sabes. Nada, estén bien pendientes para cuando subamos un video estrenándolo, pero oye, cazando ya de verdad. No sé si me vaya a ir a cazar iguanas o algo. Así que bueno, algo se me va a ocurrir. Si te gustó el video de hoy, te pido que le des like y te suscribas al canal si no estás suscrito. Gracias por todo el apoyo y quiero que te sientas en la libertad de escribirme abajo qué te gustaría ver en el futuro en este canal. Ya sean cosas de pesca, cosas de cacería, lo que tengas en mente, déjamelo saber. Yo lo voy a estar evaluando y bueno, hacemos realidad los comentarios y los deseos de ustedes, ¿verdad? Siempre y cuando se pueda, obviamente. Así que nada, gracias por todo el apoyo y nos vemos en el próximo video. Nada, vamos como siempre. Okay.